Mae'r maes dysgu gwyddoniaeth a thechnoleg yn uno meysydd gwyddoniaeth, dylunio thechnoleg, peiriannu a chyfrifiadureg. Mae'r byd fel rydyn ni'n nabod hi wedi newid. Mae cysyniadau gwyddoniaeth a meddwl cyfrifiadurol yn galluogi cynnydd technolegol yn ein byd, ac mae'n rhan anatod yn bywydau a'r ffordd rydyn ni yn cyfathrebu gyda'n gilydd a'n iechyd, ac mae angen i'r cwricwlwm i adlewyrchu hynny. Mae 6 yr hyn sy'n bwysig yn rhan o'n maes dysgu a phrofiad. Mae'r un cyntaf yn ymwneud gyda annog chwilfrydedd a plant i ofyn cwestiynau am ei byd, a fydd yn arwain wedyn at ddinasyddion egwyddorol sy'n gallu ystyried effaith ei gweithredoedd ar y byd, ac i ofyn i'w hunan os pe bawn ni'n gallu wneud rhywbeth a ddylen ni wneud rhywbeth. Mae'r ail yr hyn sy'n bwysig yn ymwneud gyda meddylfryd dylunio thechnoleg, yr ymdrechion technolegol a chreadigol i ddywallu anghenion cymdeithas. Mae'r drydydd, yr hyn sy'n bwysig yn ymwneud gyda chwilio'r modd mae'r byd yn llawn o bethau byw a sut mae hynny wedi datblygu dros amser. Mae'r bedwaredd yn ymwneud gyda caniatau plant i ddeall natur atomig a modd mae hynny yn lliwio'r byd. Y bumed, sut mae grymoedd ac egni yn pennu strwythyr a dynameg i'r byd a'r bydysawd. A yn olaf, yr hyn sy'n bwysig 6, y cyfrifiadureg, sut mae cyfrifiant yn cynnwys algoritmau a ddata a datrys problemau. Mae'n bwysig i ddweud bod ni ddyle'r hyn sy'n bwysig cael ei wneud yn ynysig. Mae'n edrych fel petai nhw yn meysydd penodol, ond mae angen uno a tynnu pethau at ei gilydd fel bod plant yn gweld pwrpas i'r dysgu maen nhw'n wneud a sut mae hynny'n berthnasol i'r byd maen nhw'n byw ynddo. Enghraifft, wrth wneud meddylfryd dylunio a pheiriannu, bod plant yn ystyried y gwybodaeth maen nhw wedi elwa o maes dysgu 4 wrth edrych ar fater a defnyddiau, a sut mae hynny yn newid i penderfyniadau wrth ddewis yr adnoddau a defnyddiau. Felly mae angen i'r holl meysydd gwyddoniaeth, dylunio a thechnoleg, peiriannu, cyfrifiadureg, cyfathrebu rhwng ei gilydd i greu profiadau newydd cyfoes i'r plant.